Parshat Vayikra, injo langa neo khat isei tau chu. Tha repeat kit leu hen. He ding u chu thil athupa isei lha masang uvin neo khat hung kichihna dingin hakdama neo khat sei leu hen. Mihem leiset a eina het ding u chu ipi ham tile leiset a mihem ahung pen teng ahile, alhagao pa chu thu kipeh ahi chu. Ipi thu kipeh ahi? Anu oi sunga, um sunga, lha 9 sunga, vantil in Torah ahil e tiu chu hilam. Hetsa ahi chu. Masechet Nida. Cheu teng le, leiset a hung pen ding teng ahile, achalpang thampi khat khat aneh phu thampi ahile ipi ham? A Torah hetna bei tai ti chu. Hilou ham? A Torah hetna bei tai teng le chun leiset a naosen hung peng lha. A um sunga chu vantil in ahil sunga chu anu oi sunga Pathen thu hing ahil a chu ipi asei a vantil in. Tzadik hin lang, rasha hi hih in ati chu. Tzadik nahi ding, rasha nahi kigot lou ding ati chu. Ahile, tzadik hi dinga chu kitepna hin neisa tabang ta chu ma. Shvua kitepna nei tabang ahi chu. Anga hung pen lha ahile, athil hetna jouse aladoh pi ta ahile, imacha het phah talou chu le ahile, Mefarshim hon question adoh chu. Ahetsa kilamang thotho ding hi ahile, ahil a chu ipi a pang ham ti chu. Akanatna ipi um la. Anu oi sunga Pathen thu anjil ding, Torah anjil ding. Leiset a hung pen lha kona aheimil sah kit, ipi a pang Azriel, ipi a pang ding ham? Akanatna ipi a pang ding, Yaakov, iti nagel a. Akanatna pa chu ipi ham tile mi jousen Torah ajil theina ding ahi chu. Anu oi sunga jil, ahung pen kon le aheimil sah, avel a ahung let teng, anjil teng ahile, revision hita chu. Ajilsa revise abol ahi chu. Khuti le ibon uva Torah jilsa ngen hiu ahi chu. Pathen thu jilsa ngen hi ahi chu. Achu kei Pathen thu kei a dingin agamlha jil thei pong kate ti um thei lou pi. Ajilsa ngen hiu ahi chu. Hethei ta. Tia chu alhagao chu hung pen kon le kiheimil sah. Ajil kit teng le revision hi ding. Ti chu a reason khat ahi chu. Atam nina pa chu ipi ham ti ahile, kihambolna ngai ahi chu. Achu vantil in ahil anu oi sunga Torah jouse ahil chu, beicha khen a het ahi chu hilou ham? Ahung pen lha a chun chuche chu heimil talouvin um den ta hen lang hile, kihambolna bei hila Pathen thu het chu a value umlou ahi chu. Achu Pathen in kihambol ding, itha ijung sen ding, Torah jil ding, chua kona chu loman san ding adei a chu avel a iheimil sah kit u ahi chu ijil sah uva. Iheimil sah uva joh teng le, itha jil kit teng ule, itha ijung sen ding, ilungthim, itahsa pumpi sen a, Torah tha jil kit ding ahi chu. Teng le chun ipi ham? Atuina le alna pa nanei theina ding ahi ti chu. Achu Chazal in ipi asei? Thusompi songpheng masa pa chu kisep keh lou hi hen lang hile leiset chunga shikha heimilna pa umlou ding ati chu. Aseh keh tah a chu heimilna um lang khat langa chu ipi ham? Heimilna pa jong barakha len tah ahi chu. Ipi jeh a nathil hetsa heden tan lang hile chun ipi asei uve? Aliyah in bol u kum lha thum lha li ham um kah sung siu ipi ham? Camp sunga. Kum khat na dinga ka Torah ka kikholei tai ti chu hilou ham? Ka hinkhoa dinga kum khat jong hilou. Hilou? Kefar Kasdim a ka shiur ngai hi kum lhung kei a ding, ka hinkho dinga ka ngansi tai ti jong um thei chu. Um ahi chu, nethei ta. Ngai phei hon i het chu. Heimilna pa um tah a chu Kefar Kasdim a jil pa avel a angai kit teng le atuina ding a elna ding hi ahi chu. Avel a ngai kit teng le aheimil tah a chu tui asah kit thei chu, achu matana len tah hi ahi chu. Hethei ta ma. Achu he ding u chu ipi ham ti ahile. Tuchung parasha pan sei chu. Ipi asei ham tile chibai. Itia sei chu thuchang pan simin katin hileng, chapter 5, verse 1 na. Parashat Vayikra na. ונפש כי תחטא, ושמעה קול אלה, והוא עד הורעה או ידע, אם לא יגיד ונשא עוונו. והוא עד, ti chu ipi ham? קול אלה, קול אלה chu langkhat lang ahile ding le, a simple bi ding a ipi ham? A-o changpa kaltouna. Ajo teng le, ipi jeh a והוא עד, ti chu ama a witness hi ding tina ahi chu hilou ham? Ama witness hi ding, iti dan a witness hi thei, injai sei bang uva chu, mihing in ahung pen ma Torah ajil a, a Torah ajil sunga chu tzadik hin lang rasha hi in ati vantil in ahile chu. Chuteng le asuhkhel jouse chu jan cheng le alhagao pa vanchung langa kaltou a, athilse bol jouse aman record a kibol a, soiyan kikai chu. Thilpha bol jouse a kijih na soiyan kikai chu. Chu chu. קול אלה והוא עד. Ama le ama witness kipe chu. Kum 120 jou ithi jou teng le ipi ham? Hung kiphongdoh ding chu, tabang chonsetna bol nahet na. Anoiya nasoi um, isoi um sa bon a. Thilpha ibol jongle asoi um sa bon a. Koima jam theilou ding chu. Hijeh chun eima le eima witness kihi chu, ilhagao pa chung langa kaltou a witness ama na kakipe ahi chu. Jan cheng le. Hethei ta. ראה או ידע, amu hen lang het hen jongle, אם לא יגיד, chu pe hai, chilai pa ta chu drasha pa. Aseidoh lou ahile, ונשא עוונו, achonsetna ama na mo kipoh ding ati chu. Isei bang uva, אם לא יגיד pa chu לא chu ipi ti sei uve, lamed vav alef ahi chu. Iti dan lamed vav alef hi. Langkhat langa chu ipi hai, lamed vav alef chu ipi kiseina, i Hebrew pao a grammar ho le han um kham. Kimu khalou ahi chu. Lamed alef hi ahile לא chu ipi hai, no tina chu i. Aseidoh lou ahile hilou ham. אם לא יגיד, lamed vav, lamed alef hi ahile. Ama na seidoh lou le. Tina la thei chu. Le אם לא יגיד chu lamed toh vav hi ahile. Ipi hai ama na seidoh ahile tina hi chu. Ahile. Tuchung parasha אם לא יגיד, chapter 5 verse 1 na, אם לא יגיד ונשא עוונו ti pa chu iti le ding u. Lamed alef a ilah diu hai, lamed vav a ilah diu ham, לא pa chu. Lamed alef a ilah uva, לא, lamed alef a ilah uva ahile ipi hai. Aseidoh lou le tina hi chu. Aman achonsetna mo kipoh ding tia ilah diu ahi chu hilou ham. Le lamed vav a ilah uva, אם לא lamed vav ahile ipi hai. Achonsetna phondoh le tina hi chu hilou ham. Pathen in achonsetna mo poh ding ngaidam ding tia ilah ding ahi chu. Ahivanga, a parasha pan iti jeh nei, אם לא pa chu lamed vav alef, ahi chu. Ahile iti le diu ta, aseidoh ati diu hai, achonsetna phondoh a ilah diu ham, aphondoh lou a ilah diu ham, ahet hahsa ahi ta. Hethei ta. Hijeh chun, ihet ding u chu mihem ama ama dungjuia kingam ahi chu. Hijeh chun, ihet ding u chu, ipi ham itile, לא pa chu tuchung parasha אם לא יגיד chu דבר שלילי negative a hung ilah thei u, seidoh lou a hung ilah thei u. Aseidoh a hung ilah thei chu chonsetna phongdoh a jong. Example khat na mihem khat in chonsetna nei teng ahile. Kachonset tai tia phondoh ahile, Pathen in angaidam ding tina ahi. Aphondoh lou le aman achonsetna mo kipoh ding gotna mu ding tina ahi chu. Hethei ta. Hijeh chun lamed vav alef ahi chu. Tun le. Tua isei pa chu Rabbeinu Nissim Gaon in Tefillat Yom Kippur a ipi jeh nei, Ashkenazi hon, ipi, Yom Kippur Katan ti ahi chu Erev Rosh Hashanah, Erev Rosh Chodesh pa na. Hijeh chun ipi sei ham itile minhag a, aman ajih pa chu Arav pan ipi sei ham itile Arav pan avidui a. Minhag Beit Din shel mata, noilang Beit Din toh chunglang Beit Din akikhe ati chu. Hijeh chun noilang Beit Din in akikhe ding mong ahi jeh nei, noilang Beit Din thutah le thulhem ahet thei lou pi chu. Amai uva, amitvet uva, amaho mitvetna amu pa dungjuia atanlhah diu ahi. Ipi kaseina ham tia ahile, mi ni hung kinel ta chu. Balei Din ni. Hung hon a, hung kinel hon ta chu Beit Din masanga. Khat pan ajou asei ding, khat pa tah apang ding. Ajou sei pa in ajou kha thei chu a case pa. Ipi jeh nei ahi chu Beit Din chu Pathen ahilou jeh a. Mihem lungsung amu thei lou a chu amitvetna amu dungjuia khakira akhol ding u chu dungjuia atan u ahi jeh a chu. Amo pa hung dih kha thei chu. Hethei vang. Ahinla chunglang Beit Din hi teng ahile, chunglang Beit Din a chu ipi hai. Amo pa ti um thei lou ahi chu. Namo le, nang amo nahi jeng, nadih le adih nahi jeng ahi chu. Jan chenga naga kijih lut ahi chu, namit mo le namit thei nailou am. Chunglang Beit Din a ima kisel doh lou ahi chu. Ima kisel guh thei lou ahi chu. Akiselna chu noilang Beit Din bou ahi chu. Hijeh chun mihem khat hung a tun ve leu hen. אם לא יגיד, achonsetna phondoh lou ahile, ipi hai. Chonsetna nei a chonsetna phondoh lou ahile, ונשא עוונו, aman achonsetna mo kipoh ding ti chu ipi hai. Achonset jeh a chu gotna mu ding ahi ati chu. Ipi jeh nei aphondoh talou jeh a chu, koin atan ding ahi athu. Pathen in atan ding, gotna mu ding ahi chu. Ahinla אם לא יגיד pa chu aman achonsetna phondoh ahile, lamed vav a ilah uva chonsetna phondoh le, kachonse tai Pakai, kasukhel tai, kabolkhel tai ti pa chu Pathen angsunga kiphondoh a ngaidam kithum ahile, ונשא השם את עוונו, Pathen in achonsetna mopoh peh ding angaidam ding ati chu. Hethei ta vang. Hijeh chun Yirmiyahu, Jeremiah hilou, Yirmiyahu bung 2 chang 35 na. Hethei ta, ipi sei ai, הנני נשפט אותך, ipi ti ai, על עמלק לא חטאתי. Ipi sei nai, keiman nachung thu katan ding, ipi jeh ham itile kachonse poi nati jeh a. Ipi kiseina. Mihing in, tua Irmiao themgao a kona imudoh chu, kachonse poi ta mihing in, ama le ama achonse, kachonse poi ta ama le ama adih a kikoi teng le Pathen in achung thu tan ding chu. Ngai thei ta. Ahinla, kasukhel tai Pakai, kabolkhel tai ti achonsetna pa chu aphondoh teng ahile Pathen in achonsetna chu mopoh peh ding, amapa chu ngaidam chang ding ati chu. Ngai thei ta. Tun vele, hiche dungjui chun vele han David lengpa le Saul lengpa kikah a kikhehna imu thei chu. Saul lengpa in chonsetna khat anei a, Pathen in ipi bol e? Ha? Alenggam asuhbei peh chu la. David lengpa in ijat abolkhel e? Ni suhkhel anei ahivanga, Pathen in alenggam asuhdet peh chu. Leng hina dol a chu Am Israel te lah a leng masapen chu Pathen in thupeh anei chu. Koi ham? Saul lengpa ahi chu. Chun lang Amalek mite khu anam pumpi uva naga tha ding. Agancha jong nahing hoilou ding. Athil keu jong nago vam ding. Khat cha nalah lou diu ati chu. Ama hunga agancha ho ahing hoi chu. Hilou ham? Agancha hoi lai lai hing hoi chu. Samuel themgao hunga ahung pho ta chu. Ipi nabol na ham? Pathen in tin thupeh nanei poi ati chu. Gancha ho ipi din nati ham ati chu. Korban la sem Pakai a dia pumgo thilto dinga kakoidoh ahi ati chu. Samuel themgao in ipi adonbut nei. Pathen chu pumgo thilto a kipah din hisah ham ati chu. Pathen pumgo thilto a kipah poi ati chu. Hilou. Hilou. Ahinla ama thupeh nanit pa chu ahi chu thupeh a. Achu Pathen in agancha ho jong that in tile natha ngai chu. Langkhat langa Semi Samuel a imu tau chu masa Semi Samuel in sei chu ipi ham darasa Purim chungchang thu a. Amalek kiti chu mi phalou ahi ati chu. Sitra Achra jouse chu nahin, aphalou jouse alhuhna ahi a chu. Ama khutna lenglut taphot chu takana semphat thei tapoi ati chu. Ahi chu gancha hing jong amaho khutna lut pa chu semphat thei umlou ahi chu. Aya, Saul lengpa chu imu bang uva, Khazal in asei chu ipi ham, Saul in lengvai apoh chun kum 1 chapang tah ahi ati chu. Kum 1 chapang iti vai apoh ding ahinla, ahil nom chu kum 1 chapang in chonsetna neilou banga, Saul lengpan vai apoh in chun, kum 1 chapang banga chonsetna neilou. Mi kitah, mi thudih ahi tina ahi chu. Chonsetna khat jong aneilou tina ahi chu. Aya chu Saul in ipi ham, semphat thei hidem ti hi bou chu. Ahivanga ahetkhel pa chu, ataut a, akhelna pa chu ipi ham, Amalek khutna lenglut kiti chu, iti iti kisem jongle semphat thei hilou chu. Hethei tam. Semphat thei hilou ahi chu. Tulai khangai hon darasa neo khat seile hen. Amalek chu ipi ham. Rephidim mun a phah uvin Amalek hung in gal hung sah ne ti chu lang. Rashi in iti sei Rephidim chu, Rafu Yadayim, athao, alhasam e ti chu akhut u. Akhut u thapa chu iti lhasam e, Torah alhasam phat uvin, Amalek ahung e ti chu gal sat dingin. E, ding u chu koi hile Torah lhasam na dinga pan le taphot chu. Amalek tabang hi ahi chu. Hethei tam. Mi khat Torah jil ding lai kai lha kigu chu, Amalek hi ahi chu. Lukhu jong kikhu mai thei, khamul jong khamul mai thei, hethei tam. Ahivanga Torah jil lai ho kai lha ding agot na hile, Amalek toh thakhat hi ahi chu. Amalek toh chu iti lou piu, ahivanga Amalek tabang hi tina ahi le, hethei vang. Tun vele hen. Saul lengpan ipi sei in joi sei pa chu thare pi leu hen. Pakai a dia pumgo thilto kakoidoh e ti chu ahivanga Saul chun thilpha gel ahi chu. Pakai a dia pumgo thilto dinga katohdoh ahi ti chu. Pathen a dinga koi janga. Pathen a dinga nagon hijongle Pathen in thupeh napeh lou pa chu nabol tengle achonse nahi chu. Achu Pathen in agancha jong that in ti chu. Aman agancha chu Pakai a dia pumgo thilto a koi pa chu thilpha gel vanga chonset ahi chu. Achu mihing in alungsunga thilpha gel ding ahivanga Torah Pathen thupeh palkeh tengle mi chonse ahi chu. Thilpha ijat na bol in kigel jongle achonse ahi chu. Hethei tam. Achu Pathen in Saul chu angaidam lou ahi chu, gotna apeh ahi chu. Hethei tam. Ipi jeh ham, kachonse tai ti lou ahi chu. Pakai a dia pumgo thilto kakoidoh e ti chu. Ama dihna ding bou hol ahi chu. Mihing akhelna kihet thei lou. Adih a kikoi jing ho chu. Achonsetna kingaidam thei lou chu. Achu tuchung parasha in ipi sei. Im lo yagid. Aseidoh lou ahile achonsetna pa. Lam, Lamed Alef. Aseidoh lou ahile. Venasha avono, achonsetna mo kipoh ding ati chu. Aphondoh talou jeh dih a kikoi ta ahi chu. Pathen in achung thu tana ma mo ding ahi chu. Koima Pathen angsunga dih ding kium lou pi chu. Achonse khalou te kium lou anga, chuva nei ding kisemphat ding chu, hethei tam. Ani na ipi ham, David lengpa ahile, Bathsheba chunga hung chon, akitah lhai ipi ti tai. Nathan themgao hunga, ipi nabol nai, bol a, tabang chonset nabol ham ti. Ipi sei David lengpan, Khatati, aviti, pashati. Kachonse tai, Pathen angsunga, Pakai angsunga kachonse tai ti chu. Pathen in ipi sei, aha, nachonsetna tu apetpet na naphondoh na. ngaidam na chan ding ati chu. Achu David lengpa chu chonsetna ni anei vanga, Pathen in ibola ngaidam ham, apet pet na kachonse tai ti thei ji ahi chu. Na thei ta? Saul in sei lou e. Saul in ipi sei, Saul in, kachonse tai ti lou pi a. Pakai a dinga pumgo thilto dinga kakoidoh e ti chu gancha ho. Na thei ta? Hia chu Samuel themgao in ahung pho phat chu, o, kachonse tai, kabolkhel tai ti le ngaidam chang ding chu. Ahinla ipi sei, Pakai a dinga pumgo thilto a kakoidoh e ti chu. Anga David lengpa chu ipi ham? David lengpa chu. Ibola tabang chonsetna bol ham ti David in ipi sei, David lengpan. Khatati aviti pasati kachonse tai, Pakai angsunga kachonse, kabolkhel tai ti chu. Amitmona chonsetna phondoh pai chu, achu Pathen in ngaidam e. Na thei ta? Hia chu tuchung parasha pa chu im lo yagid chu lamed vav alef. Aphondoh ahi jongle taila thei, aphondoh lou ahi jongle taila thei. Hia chu mihem in achonsetna aphondoh ahile, Pathen in achonsetna chu mo apohpeh ding, achonsetna aphondoh le iti u ahi. Na thei ta, mo apohpeh ding, angaidam ding ati chu. Ahinla achonsetna aphondoh lou a, athilse bolpa akisel go ahile. Ipi ti uve? Akisel go ahile. Aman mo kipoh ding ahi ti chu. Aman mo poh teng le Pathen in achung thu tan le koima ding jou lou ahi chu. Na thei ta? Hia chu suhkhel neilou te koima kium lou pi chu tuchung parasha kona ijildoh diu. Achonse lou te kium lou. Jingkah in kithou a pat in khol leu hen isuhkhel u kipan ta chu. Na thei ta? Rav Huna bonga ipi ham, Masechet Berachot na, Ta'anit jo na. Rav Huna bonga ipi ham, Perek Shlishi na lou ham. Ta'anit. Rav Huna bonga ipi ham. Chonsetna neilou in Pathen in mihem chunga thilse lhunsah poi ti chu ain jouse se chu chometz kisoh chu lam vinegar. Achama ka, achonsetna khol ahile amu pha poi ti chu. Rav Huna banga chonsetna khol amu lou te hilou piu jingkah hung thom a ven khol leu chun tamtah inei pan u ta ji hon. Ahinla, ihet ding u chu manchah phatah khat Pathen in eipeh u chu kachonse tai Pakai ti pa phonlhah ngai. Kabolkhel le kisem phang kate ti pa nei ngai chu, hethei ta vang. Chu inei thei teng ahile thilpha ahi chu. Hia chu mihem ama kingam ahi chu, hia chu ihung penlhah ma uva, vantil in Torah hil uva, tzadik hin lang, rasha hi inte chu. Hethei ta. Nicheng le lhagao chung langa kaltou a ithilse bol le thilpha bol u aga jih doh ahi chu. Hia chu, nangin nathilse bol pa hilai leiset a naphondoh teng ahile chunglang Beit Din in thutah nasei jeh a chu nangaidam ding ahi chu. Nati ta, naphondoh lou le chunglanga jan changa nakijih lut ahi jeh a chu, najou nasei jeh a chu chunglang Beit Din in chung thu tan ding ahi chu. Hethei ta vang. Hia chu, lo pa chu lamed alef, lamed vav alef ahi chu, tu chunga im lo yagid venasa avono ti. Nethei na vang. Tun ve le van. Theina ding ana ban pa chi le van. Amasang sei ta va. Ipi sei ham tile, Pathen in Mose houpin, Midrash in ipi sei, Kol talmid chacham she'ein bo da'at, nevela tova heimeno. Ipi sei nai. Talmid Chacham hi Torah he hi ahi vanga, dea neilou ahile ipi ham, ipi ti ve. Nevela, ganthi kam khat chu ama sangin phachom joi tu lo. Iti ganthi kam khat pha. Torah ajil chu la. Halakha mi hil chu la, Pathen thu anit chu la, iti dan a ganthi kam chu ama sanga phachom joi ti. Amasa tot nai se to, ngari sangin phachom joi ti lo. Ding u chu ipi ham ti ahile. Midrash in, Moshe Rabbeinu a konin kajil uvin ati chu ipi jeh ham, Moshe chu themgao la, themgao len pen hi, Chokmah chihna jouse khut a kichoi chu lo ham. Abana ipi ham, thil kidang tahtah, Egypt gam sunga ahin bol ahi chu. Vana kakaltou a Torah pa leiset a ahin pohlhah ahi chu. Hilou. Hichan geiya thil abol jou dunga chu ipi sei, Pathen in ponbuh sunga chu Moshe hung lut in ati masanga lut ngailou ahi chu. Hilou, polanga ngai chu, achu, Vayikra el Moshe, Pathen in Moshe kou e ati chu. Ale pa pi wala neo, akineosah ahi chu Moshe Rabbeinu la. Na chu ipi ham, Pathen in Moshe kou tah in Moshe chu ponbuh polanga um e, akou teng le bou alut ne ati chu. Alangkhat langa ihet ding chu Midrash in. Torah kijih na, nasopipa Aaron koma chun sei in, ponbuh sunga chu anop phat phat in hung lut da hen ati chu la. Anop phat phat hung lut dan chu thi kha thei thei chu. Ahinla nang vang nanop phat phat na hung lut thei thei chu. Permit amu lou, anop phat phat na lut dinga. Permit amu vanga lut lou ahi chu. Pathen in akou teng le bou lut ahi chu. Chu kineosahna ahi chu. Nethei ta. Akineosahna pa vetsah jeh a chu ipi sei ham. Talmid Chacham hi a kineosahna nei thei lou chu. Ganthi kam ama sangin aphachom jo ahi. Kineosah thei lou, gava, gavtan khat chu, ganthi kam phachom jo ahi chu. Pardes Yosef in iti hilchen am ve leu hen. Iti asei chu. Talmid Chacham hi a, deya neilou chu, ipi ham. Nevela, ganthi kam khat chu ama sanga phachom jo ahi ti chu, iti hethei ding ham. Ahetna ding pa ve leu hen, Tav Kuf Mem Alef kum a. Ipi ti tam tile, Gezerah Homa, Austria le Hungary muna, ipi nabol uve, Talmud Torah u si kha ding ti, bola kha kigot u ham. Pao dang dang jong jil ding, ajo teng le limud khol jong hetlut ding ti chu, limudei khol pa na. Chu toh Torah jil toh kopsah ding ti chu, yeshiva jouse. Achu, Rabbanei Gedolim jouse, Gedolei Hador jouse, akhang uva, Neged ana che u ahi chu, ana tao u ahi chu. Ana che la chu, chi hun lai ta chu, Maskilim kiti, Maskil chu ipi ham. Mi kichihsah ho. Ijat ham khat anu mai chu Maskilim kiti, nahethei uvem. Amaho loi lah a khat chun ipi bol ham tile, lekhabu khat jeh na Divrei Shalom ve'emet, alekhabu jong Shalom ve'emet hi nalai chu. Achu, alekhabu a ipi jeh na, chea kona thil phachom tamtah um jeh ati chu. Ipi jeh na, Torah jil hi ding, pao tamtah ahet ding. Ajo teng le, thil dang dang ajil be ding u, tikhum, mikchua dang dang toh ajil tha ding u hin. Hia chu, Talmid Chacham khat hi a, deya lunggel neilou chu, pao dang jong helou, ajo teng le ipi ham. Kivahna ding professor kol jong nei theilou chu, ganthi kam ama sangin aphachom jo ahi ti chu. Oi ha, ita chu hilchen ahi chu Torah pa la a. Kile langa ja ta chu. Israel a jong mi tamtah na ja chu. Hilou. Lukhuh kikhuh ding u, shiur ape ding u, amu u nal dei vang ahi pi, ama tabang hi chu. Tua lekha sei tabang cha chu sei ti la. Torah bouseh jil ahile, ipi ti ve, Torah bouseh jil chu, ahithei ahi ati ahi chu. Natoh toh Torah jil akop lou ahile, akan ahi, ti chu Masechet Berachot a kinelna ta chu, Rabbi Ishmael toh, Rabbi Shimon Bar Yochai kikah, hetsau chu jongle, langa chun lut da ta di leu hen, hethei uvem, hichu sao val dei chu. Eiho, limud pa chiva hin, isei pao a lut ta di leu hen. Ahivang sei dungjuiya chu ipi, professional course jong anei lou a, pao dang toh ahet lou a, Torah bouseh a kipe ahile, ganthi kam ama sangin aphachom jo ahi ti chu. Tulai khang a ijat ham khat in ti chu asei chu. Rav hi, Rav jong kahe ti ding a. Torah bouseh a kipe ho hi, ganthi kam sanga ngol jo dan a ikoi u ta chu. Ahinla tu, eiho, hiche dinmun pa, ana tuh cha chu koi ham tile, Noda Biyehuda ahi. Noda Biyehuda nga, Noda Biyehuda na mo khang ahi chu, khang khat ahi chu, Noda Biyehuda in ipi sei. Hiche lekhabu sun pa chungchang a chu la, anel kal ahi chu. Ahi chu, Torah hi, Torah jil hilou pi chu ama pa chu. Akhoh pen chu Torah jil lou hon Torah ahin hilchen teng le boi ahi chu. Nathei uvem? Hia chu ipi sei tauve, Noda Biyehuda in, ahilchen nai ta sei chu Noda Biyehuda in. Talmid Chacham hi a, ipi ti ve. Noda Biyehuda, sut um ve ta lekhabu Noda Biyehuda. Chilang chu veleu chun Sifriya chu um ding ahi chu. Yeshiva jouse umlouna umlou pi chu Noda Biyehuda. Rabbi lun tah ahi chu. Achu aman ipi sei, Noda Biyehuda in. Ihet ding u chu, Talmid Chacham hi a, lhoh neilou, deya neilou chu, ganthi kam sangin, ganthi kam ama sangin aphachom jo kiti chu ipi ham tile, Torah jil a Pathen ginna neilou chu, ganthi kam ama sanga phachom jo hite. Ahile, lunggel nei theilou, Torah jil a lhoh neilou kiti chu koi tabang ham, thil het khantheina neilou chu. Pathen ginna neilou ho seina ahi chu. Pao gajil ding tina lou pi chu, Russian pao gajil ngai lou pi. Pao lah lah pao theng pen Ivrit hetna dinga hatah a kitao dei chu. Hilou am? Ivrit bouseh a hun set da dang het ngai lou pi a. Leiset hung kisemna pao hi ahi chu, theng pen hi ahi chu. Pao dang gajil ngai. Achu amaho pi dungjuiya, pao dang jil lou, thil dang, chihna dang jil nom lou chu. Torah jil jongle, ipi ham, lunggel neilou tabang mi hin ganthi kam aphachom jo ahi ta lah u chu. Eihon ilah pau chu Noda Biyehuda in ihil bang uva, Torah jil henlang hijongle Pathen ginna aneilou ahile ama chu ganthi kam sanga phachom jo hite. Ganthi kam chu ama sanga phachom jo hite. Hethei ta. Hia chu Pathen ginna nei khat chun a Torah jil pa chu thil dang toh ahel tha lou pi chu. Thengsen a jil ngai chu. Hethei ta. Hia chu, ahi nai mo chu ipi ham. Chua kona jil to chu Moshe Rabbeinu jong Pathen in akoi chu. Vayikra el Moshe Pathen in akou masanga lut lou, ipi jeh ham, Pathen agin jeh a chu kineosahna nei thei chu. Achu Pathen in alou phat phat a nahung lut thei ti vanga akou teng le bou lut be bai chu. Kineosahna khat ahi chu. Hia thei tauva. Hia chu, mihing in Pathen ginna iti anei ai. Pathen ging le ging lou iti kihet khan e. Ahung kineosah teng ahile, mi kineosah khat chun ipi ham, mi lungning in leiset alu ding ati banga, mi kineosah khat chun Pathen ginna nei e tina ahi chu. Kineosah thei lou lungsunga Pathen thuhing pa lut thei lou pi chu. Hia thei ta. Ta chu khat chi be leu hen. Oh. Ta ipi ham ti ahile, chi be leu hen. Chi be leu hen. Sabbath ni a neo khat kasei ta tu kan tha repeat dei chu. Chi na. Oh. Sabbath ni a isei u hi a. Ta, or na. Na na u chu na. Parashat Shavua, jani a Sabbath ni a neo khat shiur kinei pa kan tha repeat dei chu na ho dinga. He ding u chu ipi ham tile question inei khat u, question sot ta, sot a pat a kana kidoh khat u nei chu ipi ham. Hezekiah lengpa hun lai tah chu ipi ham. Hezekiah lengpa chu Mashiach hi ding ahitai tu ahi ti la. Mashiach hi ding ahitai na hinla, ipi ti ve. Pathen in akhang mipi ho chu afit lou jeh a Mashiach atundoh lou hite. Vega. He lhasa kasei chu ipi jeh ham, Gemara in sei chu ipi ham, Gemara in. Hezekiah lengpa hun lai a ipi ham. Sennacherib in gal ahung bol kigot ahi chu, na ki surrender diu ham, ipi nati diu ham ti chu, Hezekiah lengpan ipi bol e. Tov, Beit Midrash a chia chemjam aphu a, koi hile Torah jil lou jouse, punishment amu diu ahi ti chu. Hia chu alengpa thupeh kichat jeh a, abon uva Torah jil le chu numei chapang jeng jong Dan a pat Beersheba chan hoitah a check uva ahile numei jeng jong chapang ho jong. Pasal ho koi doh tang u. Numei le chapang ho dinei tuma ve tahara baki ahi ve te. Akhanga sim tila panin khol di hileu hen. Dinei tuma ve tahara numei le chapang ho jeng baki hina khang koi khang he. Hezekiah lengpa khang bou ahi chu. Adang a um lou ahi chu. Ahile Gemara hung a Gemara in. Akhang u chu, akhang mipi ho afit lou jeh a Hezekiah chu le Mashiach ahi di lai chu. Kivatun ahi ti thei uva ahile. Koi khang chu fit di hita, eiho khang fit di. Gamla hita jui lou ham. Gamla lou a Israel. Amaho khang chu ta isei diu. Um lou pi a. Hilou ham. Amaho khanga numei le chapang ho jeng jong chu hisap tang u dinei tuma ve tahara baki hi uva ahile tulai khanga rabbi len tah tah hon jong atin mu apha jou lou di tina ahi chu. Alet diu dan, asan diu dan chu ne thei ta. Hiche jong chu akhang mipi ho fit poi tina lai chu. Hia chu Mashiach hung lou ti chu akhang uva hilou ham. A Hezekiah chu fit ahi chu. Hezekiah lengpa chu ahivanga. Anam mipi ho ana fit lou ahi chu. Ahile iti a fit poi nati di. Numei chapang jeng jong dinei tuma ve tahara baki hi uva ahile iti a fit poi nati thei di mo. Hithei am. Amaho khang kal a fit di um di a, chang chu Gemara a fit poi ti chu. Ahile koi khang fit di, tai ho khang fit di. Gamla hita chu. Iti dan a fit poi kiti thei chu kamat thei lou chu. Amat hahsa kasei chu ne thei vang. Amaho khang chu fit pen hi la kilom tai. Fit poi kiti jeng chu ahet hahsa hita chu. Ahet ding u chu tuchung Parashat Vayikra ipi sei ham tile nanghon bongchal khat chu pumgo thilto a nanto ding teng le lefi rirtzono ti chu ipi ham ama nop dungjui a nanpui ding ati chu. Ama nop dungjui ti chu ipi sei nai, Mefarshim khat khat in abongchal chu anop ma hile bou pumgo thilto a nato ding u. Anop lou le nato lou diu ve ti chu. Aha. Ipi jil do, anop ma hile nato ding, anop lou le nato lou ding chu. Bongchal khat chu nakai a. Akon bet a hile, maicham pumgo thilto muna chu tha lou ding to lou, pumgo thilto a to lou ding ti nai chu. Ahivanga acham a thanom tah a hung kipe doh ahile nato thei chu. Hethei ta vang, chuchu chu aseina, a parasha in. Ama nop dungjui a ti pa ni, hethei ta. Ahile tun ve leu hen. Ajo, hoitah in sap tang u. Bongchal khat chu ama nop dungjui ti ahi chu. Tun ve leu hen, masang lai a. Midrash in sei chu, Bongchal khat pumgo thilto a tu dinga ahin pui uva ahile, akai vangin pum nom in anom he ati chu. Nathei ta. Convert jeng ati chu. Ahile pasal khat mi genthei khat in hampa lou hingjam khat ahin pu amu phat bongchal chun chu alhai e, alhai e, alhai kah chun akam a kon hin, abong kam a kon hin chun thihjang khat hung leng lhai ati chu. Athihjang alen lhah jou chu abongchal chu adingdoh in akipan in pumgo thilto kitona lang chu ajon e ati chu sikhita bol dingin. Ahile, eva chu kona kimudoh chu abongchal chu ipi bol a abul til a da hei, ahi chu akam sunga thihjang um ahi chu. Alut kha hen lang hile, ipi hei, mum hi dei ta chu hilou ham. Pumgo thilto tu thei lou dei ta chu. Ahile athihjang pa chu akam a kona hung potdoh phat na ipi hei, thengsat ta chu, abongchal hilou ham. Hia chu pumgo thilto kitona mun lang chu thanom tah in ajot ahi chu. Chun ipi vetsah hei, agancha pa chu achama hung ahile, Pakai a dinga theng ahi tina ahi chu. Agancha chu anop lou ahile, he ne ati chu, atheng lou ahi ati chu. Hethei tam. Klon u chu nilhah a. Chomkhat khat. Shiur ka neina, ka seipeh ahi chu. Chua kona jildoh ding chu. Torah jil ding gollhang khat jong. Achama thanom tah a hung kipehdoh le atheng ahi chu. Adasa sai sot na hile, mum ahi chu. Abuh tina ahi chu. Nethei ta. Hia chu, hei, Torah najil lou le, na giur ka kat ding kiti ho chu. Mum hi di hetsah chu mi anom lou sasa kisol chu. Nethei ta vang. Thanom tah a che ngai chu. Hil ding, Pathen thu hil ding, alungsunga Pathen thu hing adih pa chu hetlut pi ding, thanom tah a sol ngai chu. Mihing adasa sa kisol lou chu. Tuchung parasha i mu chu, iti mu ve. Abongchal jeng jong thanom tah a che lou ahile natha lou ding chu. Ama thanom tah a kipehdoh a che le bou natha ding. Akon ahile natha lou ding chu. Akon khat anom lou khat chu mum nei hi te chu hilou. Hiche dungjui chun veti hileu hen, Hezekiah lengpa hun lai tah a khidush pa kahin sei nom ahi chu. Hoitah in ngai tang o. Hezekiah lengpa hun lai a chu iti dan a, anam mipite chu afit poi kiti thei. Amaho kal a Dan a pat Beersheba chan hoitah a khakira abol uva, acheck uva. Dan a pat Beersheba chan acheck jou uva, ipi sei ve? Ipi sei ve? Dan a pat Beersheba chan acheck a ipi sei ve? Numei ho jeng jong, dinei tuma ve tahara, chapang le numei ho jeng, dinei tuma ve tahara, baki ve ti uva ahile. Hethei ta uva. Baki hi uva ahile ipi hei. Amaho khang kal a fit ding um dei vang a. Khazal in ahil u chu, akhang mipi ho fit lou jeh ahi ti chu hilou. Le iti dan a fit lou hei. Afit louna pa toh isei dungjui uva chu mat thei ta chu. Ichi tei lou chu answer dang kahet lou pi chu. Adang um na ve ta jong le. Eima mu dan dung a nethei uva. Kavet dan dung a, chikal chu answer dang kamu lou chu, i chu pi ne. Dan a pat Beersheba chan numei ho kikhol a, numei chapang jeng in jong, dinei tuma ve tahara, bai hat jou nung, athip jou nung uva. Oho. Afit poi kiti thei le. Hoilai tah chu fit lou ham ti chu khol a, en jo abongchal tabang chu ei chu. Ei chu Hezekiah lengpan ipi bol e, na'atz cherev bepitcho shel beit midrash, beit midrash mai a chemjam aphua Torah jil. Nethei ta. By force a jil jeh uva chu, lengpa thupeh palkeh ding kichat jeh a jil u ahi a chu. Ijat in heu jong le, a value pa chu ni mai chu. Hichu ni hilou in akhang mipi ho chun, chemjam phu khal khal ngai lou a Torah jil i kin u hitin thanom tah in ana jil u hen lang hile, Messiah hung ti ta chu, amaho khang a. Hilou. Ahivang a hun ama bol jeh a chu chemjam aphu a, hun ama jil jeh uva chu ipi hei. Akhang mipi ho fit lou jeh ahi ti chu. Ichi tei lou chu answer dang um lou chu, ichu pi ne. By force a jil u ahi a chu akhang mipi ho fit poi kiti. Bol a fit lou hei. Ngailutna nei tah a jil lou a gin jeh a jil jeh u ahi chu. Hethei ta uva. Chi tei lou chu answer dang kamu lou chu. Namat theina am kasei dan jong. Nathei na Yaakov. Tun ve leu hen. Tun ve leu hen chipa chu, tshuva iti teng ahile kisihna pa chi ni um a. Tshuva Pathen gin jeh a tshuva nei um a, ngailut jeh a tshuva nei um ahi chu. Kichat jeh le gin jeh a tshuva nei pa chu itobang hei. Example khat na, kachonsetna kahi le gotna kamu ding. Pathen in eigot ding, chonset dungjui a punishment itobang mu ding ti. Punishment mu ding kichat jeh a kisihna nei a kisem pha pa chu. Pathen gin jeh a tshuva nei kiti chu. Ahile ngailut jeh hi teng ahile nakichat jeh, nagin jeh hilou, Pathen in thupeh anei jeh a Pathen na ngailut ji mong mong, na lungthim pumpi, na tahsa pumpi, na lhagao pumpi a na ngailut ding ati pa, alungsunga lut jia. Pathen ngailutna nei tah a nei a, tshuva hi nei chu, tshuva mi ahava kiti chu ngailut ji. Akikhehna ipi ham, Pathen gin jeh a kisemphat toh, Pathen ngailut jeh a kisemphat chu ipi a kikheh ai. Khaja le ni hilou chu ipi ham. Mihing khat in thilpha bol ahile, ipi ham. Thilpha bol ahile, vantil pha kisemdoh e ti chu. Thilse bol ahile ipi ham, vantil phalou kisemdoh e ti chu la. Ahile, hiche aphalou jouse chu ipi ham. Tshuva nei teng ahile, tshuva mi ira chu Pathen gin jeh a tshuva nei ahile, gin jeh a tshuva nei le, vantil phalou semdoh jouse abon in akinoi mang pi e ti chu. Hethei tau. Hichun ipi vetsah achonset jouse kingaidam tina ahi chu. Hethei tau. Ahinla Pathen ngailut jeh a, ngailutna dihtah nei, gin jeh hitah lou ngailutna nei a. Na tahsa pumpi, na lhagao pumpi, na lungthim pumpi a Pathen na ngailut ding ati pa. Ngailutna dihtah nei a, tshuva nei le, gin jeh hilou ngailut jeh a, tshuva nei jeh a chu, vantil phalou jouse chu, vantil pha kiheidoh pi ahi ti. Chakon a ijil doh chu, achonsetna jouse chu ipi ham, mitzvah kilah pi kit ahi chu. Hethei tau. Ahile, khuti hile, tshuva mi ira toh tshuva mi ahava chu ipi ham. Pathen gin jeh a tshuva nei toh Pathen ngailut jeh a tshuva nei chu hoiche sang jo e. Ngailut jeh a tshuva nei chu sang ahi chu, hichu. Na suhkhel jouse jong thilpha Pathen in nakoipeh ding ahi chu. Na ngaidam kiu hilou. Hethei tau. Ahinla gin jeh a kisihna nei a nahile nachonsetna chu kinoi mang ding jeh kichai la chu. Vantil phalou jouse kinoi mang ding na. Ahinla, Pathen ngailut jeh a tshuva nei ahile, avantil phalou jouse jong vantil pha kiheidoh pi ding ahi chu. Hethei tau. Ahile, chua kona imudoh theiu chu ipi ham, Hezekiah lengpa hun laiya anam mipi ho chu numei chapang jeng jong, Dan a pat Beersheba chan check uva ahile, dinei tuma ve tahara, abon uvin baki ahiuve ti vang uva chu ipi ham, gin jeh a bol u ahi chu, ngailut jeh pa na kiva. Hethei tau, hia chu akhang mipi ho ana fit lou jeh ahi kitina pa chu, chijeh chu hi ding ahi chu. Kavet dan, hethei tau. Adang jong um ding ahi chu. Hol khol leu ahin la, kei mudan a chu chu ahi chu. Khuti lou le het hahsa hita chu. Numei chapang jeng abon uva baki hiuva iti dan a akhang mipi ho fit poi kiti. Afit louna pau chu ngailut jeh hilou a chemjam kichat jeh a chu. Abol jeh uva chu, gin jeh pa jeh ahi chu. Hethei tau, hia chu, a level pa chu nem deu ahi chu. Hethei tau, hia chu akhang mipi ho fit lou ahi ti chu. Tun bile chua kona imudoh theiu chu ipi ham. Mihing in het ding a chu tuchung Parashat Vayikra mu chu. Kineosah dan, aloupi dan, alet dan pa imudoh theiu chu. Mihing nakineosah teng ahile phei nachonsetna pa naphondoh thei chu. Kakhel tai ti pa. Mi kiletsah in achonset naphondoh ngeilou ahi chu. Klal khat kahin seipeh diu nahi toh na banga. Zu addict ho mo khalou chu. Natahsan ma. Zu don ho mo ngeilou chu a. Ijat in kinelpi jongle chu nama dih dih jeng ding chu. Ipi jeh in chuti bang chet chu chu. Mihing alungsunga gava nei kiletsahna nei khat chu. Mona kiti alungsunga um ngeilou ahi chu. Kamo e ti nei khalou ahi chu. Hethei tau. Iti teng le kamo e ti um thei ahi, kineosahna pa jal ahi chu. Achu tuchung Parasha pa Vayikra chu ibola Aleph pa neo ham. Moshe Rabbeinu banga dia nei khat chun, Moshe Rabbeinu umchan copy ding kineosah ding chu. Pathen in ahin kou teng le bou alut ne ti banga chu, ipi ham. Mihing in kineosahna pa inei teng le Pathen toh kinai thei bep ahi chu. Kineosahna neilou chu, Pathen in akou ngeilou pi chu. Hethei a. Vayikra el Moshe, Vayikra chu Aleph pa neo e tiu chu na. Adrash pi dung, Chazal in asei dungjuia ipi ham. Aleph pa ipi bola neo ham, abul tela Aleph ajih lou te, Vayeker tia ajih le ti chu la. Ahile Pathen lunga Pathen in, Aleph najih le ngai e ti chu. Ahile kei koi kei a ima bon kilou Pathen in kou e tia kajih ding ham tia Aleph pa chu neocha jih le ti chu. Hethei ta. Aja neocha jih Pathen in ipi bol e, ichan a kineosah nahi na Baruch Hashem. Nakineosah jeh a matana lentah namu ding ati chu. Ipi ham. Chuti chu dang dang um chu. Moshe, hiche Torah le, Torah book nga se hi Moshe lekhabu nga kiti ding ati chu. Ipi jeh a kineosah jeh chu lou ham. Chu Vayikra Aleph pa neo ahi chu. Pathen in akou teng le bou lut bep ahi jeh chu. Mi kineosah ho chu tuchung Vayikra Aleph aneo chun Moshe Rabbeinu kineosah vetsah e ti chu. Akineosah jeh a chu Vayikra Hashem el Moshe, Pathen in Moshe kou ahi chu. Namat thei vang. Akiletsah ho Pathen in akou lou ahi chu. Moshe Rabbeinu jong ibola Pathen in akou ham? Akineosah jeh chu. Mi kineosah ho Pathen in akou, Pathen toh kinai chu. Hia chu Aleph pa chu neocha ahi chu. Nathei tauvam? Shiur bolna chu seipeh. Aleph pa chu neocha ahi chu, chi a chu. Nathei ta. Hia chu kineosahna poimo dan le aloupi dan pa tuchung parasha jil doi chu. Hiche kineosah kiu chu hilou. Ipi ham? Kei nevela khat chu isanga alet jo sanga chu, nevela chu vegan thikam khat chu talbi kakham hi a. Pathen ginna neilou. Nathei ta. Anop anop ma thu sei jeng ei chu pi ne, ipi bola talmi kakham khat. Pathen ginna neilou khat chu, dia neilou khat chu, nevela khat ama sangin alen joi tiu ahi. Noda Beyehuda in jol ngai sei bang uva, ipi sei. Gan thikam khat chu anamset jeh a nevela khat chu. Akoma mi kithah lou ei chu. Mi kikhing gamlhai jil ham. Ahivanga, Torah jil hi ahivanga, achonsetna phongdoh lou. Achonsetna sel gugu jeng khat chu ipi ham? Koiman ahet lou chu, min anai ding ahivanga, ama a kona umchan phalou tamtah ajildoh lou ding chu, a chu, gan thikam chu phachom jo chu, mi kikhing gamlhai chu. Ahivanga amapa chu mi kikhing gamla lou, mi tamtah atha be ding chu. A chu kineosahna pa chu, aloupi pen ahi chu. Kit teng le ol tah in sei be tiuvin, Bezrat Pathen in vang eiboh uvin tin. Hetnau kibe a. Yo, Bnei Menashe te la jeng a, Torah jil hung kibe ne, Pathen vang eiboh uvin tin chan chu te.